Ленингоры Хуссар Ирыстоны дӕрддзӕфдӕр районтӕй сӕ иу, фӕлӕ уымӕ нӕ гӕсгӕ районмӕ хицауады рдыгӕй стыр хъусдард 2011 азы куыд поселочы, афтӕ Цъинагары зонӕй дӕр кӕронмӕ бахӕццӕ социалон нысаниуӕджы объектты арӕзтад. Ленингойрӕгты уырны, 2009 аз дӕр сын кӕй ӕрхӕсдзӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ районы цард размӕ кӕй цӕудзӕн. 2011 аз Ленингоры районӕн уыд фӕстиуӕгджын ӕстдӕсӕм марты нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ районӕн нысан ӕрцыд ног сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий. Ӕвзонг къухдариуӕггӕнӕг йӕ разы фыццаг рады сывӕрдта хӕс, цӕмӕй районы цы проблемон фарстытӕ ис, уыдон цадӕггай скъуыддзаг ӕрцӕуой. Хӕслӕвӕрдтӕ мын бирӕ уыдис. Мӕхӕдӕг мӕхи роскӕды сывӕрдтон ӕвдон. Сӕйраджыдӕр уыдис, цӕмӕй мӕ план работы кӕй хонынц, уый ӕй баххӕст кӕнын ацы кӕронмӕ. Куыстытӕ цы бакодтам, уыдон азы кӕронмӕ не ӕрцыдис, сӕ нымӕц 5% уже хӕстгонд ӕрцыдысты. Азы дӕргъы Ленингоры районы куыд поселочы, афтӕ хъӕуты дӕр стыр темпытӕй цыд арӕзтадон куыстытӕ. Ӕскъуыддзаг ӕрцыд, цӕрджыты бирӕ рӕстӕг цы тыхсын кодта, уыцы проблемӕ дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕты поселочы хӕрзарӕзт ӕрцыдысты дыууӕ сӕйраг уынджы – Къудухты Бесикы ӕмӕ Сталины. Ӕвӕрд сыл ӕрцыд асфальт, афтӕ ма куыст цыд иннӕ уынгты хӕрзарӕзтадыл дӕр. 120 километр нӕм ис хӕрхӕндӕгтӕ. Кӕд уын алы къӕвдайы фӕстӕ дӕр, алы миты фӕстӕ аласын сӕ пайда. Поселокӕй дарддӕр кӕд уын ӕвдомӕ поселокӕй ма асфальтӕй дарддӕр кӕд фӕндӕгтӕ уыдысты ӕвдом. Ныххуыр сӕ кодтам. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы поселочы цы фӕсивӕд ис, уыдон сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, уымӕ дӕр. Арӕзт цӕуынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Цӕвиттон, сӕрды Ленингоры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй Чысаны цӕугӕдоны рахизфарс хӕрзарӕзт ӕрцыд сӕрибар рӕстӕг ӕрвитӕн бынат. Арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, уымӕй уӕлдай ма рафидауын кодта поселочы ӕддаг бакаст. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ма цас поселочы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй цалдӕрӕн ивд ӕрцыдысты сӕ агъуыстытӕ, кӕцытӕ бирӕ азты дӕргъы ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Иу общежитие Мусабруны раздӕхӕн кӕй хонынц, уый. Дыууӕ та поселокӕн йӕхи мидӕг Сагришата сӕрвӕййӕфтам. Ноджы ма канализационный хӕтӕлтӕм квартирӕтӕ, корпустӕ иу кӕнӕм. Видхӕм уыдон дӕр инвестпрограммӕмӕ гӕсгӕ нӕ глинӕтӕ рауагътой, нӕ хӕтӕлтӕ сӕвӕрдтой поселокӕн йӕхи мидӕг. Ацӕудзӕн бантысти фондз ӕмӕ дон бауадзын. Уыдон бол, дӕллаг бол, дӕллаг болмӕ стӕй Мусабруны. Ленингоры районы Къоринт ӕмӕ Куртайы хъӕуты хсӕн арӕзт ӕрцыд фистӕгӕй цӕуӕн хид. Уӕды онг Куртайы хъӕуы цӕрджыты поселочы центрмӕ цӕуын хъуыд дӕрдтыл. Ныр сын ацы хъуыддаг бирӕ фенцондӕр кодта сӕ царды уавӕр. Арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты Цъинагары зонӕйы дӕр. Ам арӕзт цӕуынц социалон нысаниуӕджы объекттӕ, спортивон зал ӕмӕ амбулатори. Проектмӕ гӕсгӕ амбулаторийы уыдзӕн стоматологийы кабинет дӕр. Ног медицинон бӕстыхай лӕггӕдтӕ кӕндзӕн Орчосан, Цъинагар ӕмӕ Абреуы хъӕуты цӕрджытӕн. Йӕ сырӕзты фӕстиуӕгӕн фӕхуыздӕр уыдзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд. Цъинагары скъолайы спортзалы арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Кусджытӕ мидӕггагон куыстытӕм бахызтысты, Гришайы бынӕй фӕкодтам. Дзугаты хъӕуы амбулатори уый дӕр фӕуд кӕны йӕ куыстмӕ. Дыууӕ машинӕ скорый помощь кӕй хонынц, уыдон балхӕдтам. Лазихтӕ иудзӕудзӕни Цъинагары зонӕйы, иннӕ та Ленингорӕн йӕхи мидӕг больницӕйы. 2019 азы Цъинагары зонӕмӕ инспекцион азылдимӕ цалдӕр хатт ӕрцыд хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Премьер-министрӕн йӕ фыццаг домӕн уыд, цӕмӕй объекты арӕзт ӕрцӕуой гъӕдджынӕй ӕмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Ацы азмӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты масштабон куыстытӕ конд цыдысты Цъинагары хъӕумӕ фӕндаджы арӕзтадыл дӕр Громовылты. Фӕндагӕн йӕ дӕргъ у 15 километр, йӕ арӕзтады рӕстӕджы хынцыд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уӕлдӕр ранымайгӕ объекты арӕзтад кӕронмӕ куы бахӕццӕ, уӕд уый хорзӕрдӕм бандавдзӕн районы размӕцыдыл. Районы фӕстиуӕгджын уыд культурон ӕмӕ спортивон цард дӕр. 12 концерты мадзалӕй фылдӕр ауагътам районы мидӕг. Ӕрхонгӕ артисттимӕ, кӕцытӕ ӕрцӕмбӕлынц горӕт Цхинвалӕй, Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ сӕмбӕлы уыцы цыдӕртӕ. Спорты хаххыл дӕр ӕнтыстытӕ нын ис. Знауыры дзюдойы чемпионат уым нӕ ученик, нӕ воспитанник фыццаг бынат райста. Ленингоры районы администрацимӕ та дарддӕр дӕр ис стыр плӕнттӕ районы цӕрынӕн ӕппӕт уавӕртӕ саразынӕн. Фидӕн мазы мидӕг сельскохозяйственный отделимӕ намечены ну, цӕмӕй 2 гектары ныссадзӕм помидортӕ. Нӕхи районы тренериногы феннӕй кӕнӕм. Эксперимент дӕр нӕм зонӕм, цал рацӕудзӕни, куыд уыдзӕни, алцыдӕр нын нымад у. Цӕмӕй фенын кӕнӕм, что ис гӕнӕн дӕхи тыхтӕй дӕр, дӕхи продукцийӕ адӕмӕн бахӕрын кӕнӕм. Мӕ Ленингоры районы номӕй махӕн дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ республикӕ, нӕ республикӕйы адӕмӕн, фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн, итхемӕ. Хистӕр кары адӕмӕн уже. Куыстыты мидӕг дӕр ног азӕй нӕ бахъарм цалынмӕ дыууадӕсӕвӕд нӕ бахӕстой ӕмбойдадмӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй Хуыцаумӕ Уастырджи фӕдзӕхст уӕлхъӕдтӕ, цӕмӕй Ирыстоны адӕм размӕ цӕуой, сӕ раз хӕслӕвӕрдтӕ, уыдон сын Хуыцау бантысын кӕнӕд ӕмӕ сын ног азтӕ, ног хорзӕхтӕ ӕрхӕссӕд. Кокойты Анжела, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн.